Este es uno de los Monster Trucks que más confunden al público, Backwards Bob. A primera vista, parece que está corriendo en reversa a toda velocidad, pero en realidad va hacia adelante. ¿El truco? Su carrocería fue montada completamente al revés, creando una ilusión que desconcierta hasta a los más expertos. Cada salto y giro se siente aún más loco, porque tu cerebro intenta entender qué está pasando. Backwards Bob no solo compite, también juega con tu percepción. Hoy en día, sigue apareciendo en eventos especiales de Monster Jam, dejando al público con la duda de si va o viene.